Ял малашлӑхӗшӗн чӑн малтан унта пурӑнакансем яваплӑ. Ҫакна тӗпе хураҫҫӗ Шупашкар районӗнчи Ункӑпуҫсем. Пӗчӗк ялӑн нушисене кунта халӑхпа пӗрле татса пама хӑнӑхнӑ. Уявсене те йышпа ирттереҫҫӗ. Кӑҫал, сӑмахран, вӗсем ял кунӗ тӗлне авалхи ҫӑла тирпейлеме хевте ҫитернӗ. Чӑваш йӑли-йӗркине Ункӑпуҫсем малашне те упрасшӑн. Ӗмӗртен ӗмӗре, йӑхран йӑха такӑрлатнӑ ункӑпуҫсем ҫак сукмакпа. Паянхи ӑру несӗлсен ҫулӗпе пыни ахальтен мар. Шӑпах ҫакӑнтан ял пуҫланса кайнӑ. Тӗпчевсем тӑрӑх чӑвашсем вунулттӑмӗш ӗмӗрте Ункӑ юханшывӗ хӗрринче тӗпленнӗ, ҫӑлкуҫ патӗнче ҫӗрпӳрт чавса пурӑнма тытӑннӑ. Каярахпа ҫемье ҫавӑракан мӑшӑрсем те чылай вӑхӑт ку ҫӑлтан хӑйсен малашнехи кун-ҫулне пуҫланӑ. Ҫак ҫӑла ҫамрӑк хӗрачана пытарнӑ, йӑнӑшра айӑпласа укҫа вӑрланӑ тесе, укҫине вӑрламан пулнӑ, каран укҫи тупнӑ. Ҫӑла пытарнӑ та ҫӑлта каран виҫ кун, сат кунтан ватти шӑтсассӑн ҫӳле тухать. Кураҫҫӗ, шыв ӑсма килекенсем кӑлараҫҫӗ, ҫакӑнта хураҫҫӗ. Лашапа илсе каяҫҫӗ, ҫав хӗрача выртнӑ вырӑна ҫак юпана лартнӑ. Вара ҫавӑнпа та ҫамрӑк мӑшӑрсем иккӗмӗш кунне туя килсессӗн ҫакӑнта, шуҫӑл тума килсессӗн ҫак юпа ҫине парне ҫакнӑ. Валентина Буцева Ункӑпуҫне 47 ҫул каялла Муркаш районӗнчен качча килнӗ. Туй хыҫҫӑн тепӗр кунхине хӑй ҫапла шыв ҫулӗпе утса тухнине халӗ те лайӑх астӑвать. Кӗвентепе йӑтнӑ витрисене ҫамрӑк кин ҫирӗп йӑлана пӑхӑнса килне илсе ҫитернӗ. Сывне кӑларнӑ чухне кӗҫӗн кӑлармалла-ҫке ҫултан витрисене. И он ҫак ҫӗн ҫын витрисене тултармалла. Ҫӗн ҫын вон урисемпе сылтӑм урапа ӑна именно витрине тукмалла. А ура кӗллине ҫавӑн пек момент пур. Ура кӗллине ҫӗртен витри ҫумӗнчен урмалла мар. Ҫемье тытӑмӗ пулать тет вӑл. Виҫӗ витрине те тупнӑ хыҫҫӑн ҫӗнӗ ҫын ҫӗклемпе мӗне киле каять. Киле утнӑ чухне витресен чӳхенмелле мар. Тикӗс утмалла хӗрарӑмӑн. Чӑваш йӑлипе вӗт-ха хӗрарӑмӑн пӗре ларсан вылянмалла мар ун. Мӗнле ларса мафин ҫине, лаша ҫине ҫавӑн пекех ларса пымалла. Старик килне ҫитиччен. Пурнӑҫ ан вылянтӑр. Халӗ манӑҫа тухнӑ йӑла-йӗркене ункӑпуҫсем ятарласа ҫамрӑксем валли кӑтартрӗҫ. Ҫемье ҫавӑракансем ӑна малашне пӑхӑнасса шанать ял-йыш. Ҫав тӗллевпех ҫӑлкуҫа нимелле тасатса ун йӗри-тавра хӑтлӑх кӳнӗ. Ункӑпуҫ ялӗ пирӗн ялти тӗпчев ҫырса пынӑ тӑрӑх 490 ҫул тултарать. Унсӑр пуҫне пирӗн ялта кӑҫал юсанӑ ҫӑлкуҫа Свети турӑмӑр. Ҫӑлӑ чӑнах та пирӗн тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче пӑлахая тухрӗ. Никам та юсакан пулмарӗҫ. Яла шыв кӗртни пирки ҫӑла шыв ӑсма анма пӑрахрӗҫ. Ҫавӑнпа та вара эпир ял пухӑвӗнче ҫак ҫӑла юсас тесе йышӑнтӑмӑр. Пӗлтӗр кольцо илсе антарса, тасатса антарса хӑвартӑмӑр. Кӑҫал вара картишлесе ҫак журавльне туса хӑварас терӗмӗр. Ял-йыш чылай ыйтӑва пӗрле татса пама тӑрӑшать. 2015-мӗш ҫулта Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнӑ тӗле кунта палӑк туса лартнӑ. Унта Ункӑпуҫӗнчен фронта тухса кайнӑ кашни ентеш ятне ҫырса хунӑ. Палӑкпа юнашар ачасемпе ҫамрӑксем валли спорт лаптӑкӗ йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне вырӑнти администраци пулӑшнипе тӑватӑ ҫул каялла ҫӗнӗ клуб хута янӑ. Ял варринче сцена туса лартнӑ. Ункӑ шевлисем ушкӑна районӗпе хапӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Уявсене те кунта пӗтӗм йышпа йӗркелесси йӑлара, ҫавӑнпа пӗр кӗрекене пуҫтарӑннӑ тейӗн. Урӑх ҫӗре куҫса кайнӑ кӳршӗ-аршӑсем те вӑхӑт тупса ҫитме тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта килсен юлташсене те курма пулать. Унччен малтан пӗрле ӗҫленӗ ҫынсене те курма пулать. Ача чухне апипе пӗрле колхоза ӗҫлеме кайнӑ ҫынсене те кунта ял-йыш пурте паян пуҫтарӑннӑ. Ҫӗралла яхӑн кил хуҫалӑхӗнчен тӑракан Ункӑпуҫӗнче халӗ виҫраллӑ ытла ҫын пурӑнать. Иртнӗ ҫулсенче кунта 15 ҫемье куҫса килнӗ. Яла аталантарас ӗҫе пурте хутшӑнаҫҫӗ. Чи хастаррисене пӗтӗм халӑх умӗнче чысласа саламларӗҫ. Уявра та кунта ӗҫ пирки манмаҫҫӗ. Халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа усӑ курса ҫулсене йӗркене кӗртмеллине аса илтерчӗҫ. Кун йышши тӗлпулусенче ял-йыш малалла аталанма вӑй пухать. Ҫакӑ ҫитӗнекен ӑрушӑн уйрӑмах усӑллине палӑртаҫҫӗ ункӑпуҫсем. Ҫапла майпа тӑван кӗтес, атте-анне килӗшӳ упранать. Эппин, ялтах юлас текенсем ытларах пулӗҫ. Хулана куҫса кайнисен вара тӑтӑшах килсе ҫӳрес туртӑмӗ вӑйланӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Николай Семенов.